Aquí estamos en Sabanilla, Coahuila, en la iglesia Castillo del Rey. Dios bendiga a la iglesia Lluvia Tardía de Monterrey, los misioneros. Dios bendiga a nuestro hermano Arriaga, que ahí está bien entretenido viendo el celular. En la guitarra, nuestro hermano Pablo. Dios lo bendiga. Jesús le dice, nuestro hermano Bernabé, Daniel. Mi vida entera yo doy por ti. ¡Aleluya! Y al instante toco mis ojos, la vista pronto la recibí. Dios los bendiga, estamos aquí, Capilla del Rey, Sabanilla, Coahuila. Y esos milagros que Jesús hizo aún puede hacer. Gozándonos en la presencia de Dios. Vénganse a los elotes. Los bombones, a los elotes. Jesús le dice, ¿qué quieres que haga? ¿Cuántos se acuerdan de estas fogatas acá en los ranchos? Las historias, las leyendas, las pláticas entre la gente de antes. Aquí estamos en Sabanilla, Coahuila, acompañándonos nuestros hermanos de Monterrey, la iglesia Lluvia Tardía. Dios los bendiga a todos. Gloria a Dios. Los ojos andan, los mudos hablan, y hasta los ciegos los hace ver. Amén. ¿Quieren un elotito? Vénganse a los elotitos, mire. Elotitos. Bueno, este es el mío. El que me sacaron a mí. ¿Cuál es el de usted, hermana? Ya me lo sacaron, Luis. Pues dice que le ponga ahí el nombre, Alicia. Sí, definitivamente. Ni nomás. Qué bendición, hermanos. Ahí está uno. Puros elotitos. Mira los elotitos. Ese es el mío. Miren nomás. Mira, se ve todo verde. ¿Sí? Sí, porque lo puse a mera en la mera lumbre. Ándele, la hermana Alicia le va a hacer la lucha. A ver si puede. Mira nomás. Échenle mayonesa y chilito, échenle. Acá hay mayonesa y chilito. Y la hermana con su bomboncito. Ándele. La hermana Lulú con su bomboncito. A un lado. ¿Qué dijo? Dios mío. Ya se quemó todo, Fanny. No se le cae todo el agua. Ya está, Ignacio. Daniel. Échele, hermano, agarre el que sea, hermano. Ya no lo oye, hermano. Ya no lo oye. No se quema. Échele. Beto, échale más. Que el picarle, hermano. ¿Este de quién es que no lo ha Saquen los volteado? que están adentro, ¿eh? Este es el mío. Ah. Papá, yo le voy a echar este, papá. Ahí está uno que... Hermano Beto dice que el humo se viene con los bonitos. Sí, no se quemó, nomás le fue a quitar el Me dejó un ratito solo el humo. Oh, Dios mío. hermano. Ese no está bueno. Sí. Sí, ese quítale la hojita, no está bueno. Pues luego, pues no ve que los prietitos somos los más bonitos. Los morenos también. Dele vuelta para el otro lado, por favor, para abajo. Dios mío. Estamos aquí, Sabanilla, Coahuila. Ay, una fogatita. Es que no me deja el humo. No me deja el humo, hermanos. Bueno, Dios los bendiga y pues aquí seguimos. Bendiciones.